Parece que son amantes. ¿Quién más haría el amor a estas horas? Tanto que te busqué. Tanto que envejecí en el camino y ya no me quedan ni fuerzas para hacer lo que vine a hacer. Esta es solo la parte visible. Tú no has tenido que pasar por todo lo que yo pasé. Has estado la vida entera escondido como una rata. Tú sabes que seguir buscándote era lo que la mantenía viva. ¿No te lo imaginaste? Murió por tu culpa. Hace muchos años ya que su mirada se disipó de mi memoria. Era muy bella, ¿verdad? No dejó un bonito cadáver. Y lo piense. Si yo no lo hice, tú tampoco lo vas a hacer. Aunque ya no estaría satisfecho ni matándote. Tú no estabas ahí, Fausto. No voy a justificarme. ¿Qué? Ahora. ¿Pensaste que no nos iban a agarrar? No te dabas cuenta. Lo totalitario que te estabas convirtiendo. Con fríos. Éramos jóvenes, Fausto. Quizás demasiado. Pero tú y Valeria, el único medio que veían era el de la violencia. Y eso fue lo que obtuvieron. Violencia. Yo pensaba en algo más grande, Fausto. Pensaba en los que tendrían que vivir entre dos polos. Dos polos tan alejados el uno del otro que acabaría partiéndolos por la mitad. Al día siguiente vinieron por mí. ¿Qué? ¿Pensaste que no nos iban a agarrar? Hice la llamada, Fausto. La hice. Pero te seré sincero. Yo no pensaba salvarte a ti. Solo pensaba salvarla a ella. Supongo que respeto eso. Yo nunca me interpuse y tú lo sabes. Valeria siempre se había mantenido firme. Creían en ella. Se había mantenido firme hasta que llegaste tú. Jamás pensamos en las represalias, Fausto. No te culpo por todo. Pero perseguirte y el odio que sentí por ti le dio sentido a mi vida por mucho tiempo. ¿Tú sabes que lo hicieron delante de mí? Lo hicieron delante de mí. Cuando se dieron cuenta que podían cortarme todos los dedos, dejarme días y días sin dormir, la trajeron a ella. Ni siquiera lo hubiese reconocido. Uf, lo que le hicieron.
Pero realmente no se lo hicieron ellos. Se lo hiciste tú. Pero sabes que ya no le encuentro sentido ni a la crueldad de arrebatarle a un hombre su imaginario. Ese imaginario que lo mantiene todavía con vida. He vivido sin un rumbo tanto tiempo. Y ahora que estás aquí, me doy cuenta que necesitaba escuchar tus palabras. Siento hasta un poco de alivio. No merecían nada. Peleamos, luchamos por y para borregos. Estamos muertos. Desde hace tiempo estamos muertos.